My people, my people, Yul Edochie don cry out. The thing wey e see for the place wey e dey stay with Cardinal Nwaebibi concerning Junior Pope matter. My people, Yul Edochie don talk am say he never witness this with our beautiful royal Queen May. Yul dey cry, dey beg. But now again, the matter don strong because Cardinal Nwaebibi don call TC Virus, don call even Stanley on top, my people. Even the producer, my people, Judy Austin dey cry say make all of them go the place wey Junior Pope from, my people. Matter don strong o, as Cardinal Nwaebibi, my people, Junior Pope ghost don visit am live and direct. This matter, they don try to hide am, as many people don come outside, come dey talk am, say they don try to hide am so that the world will not know say Cardinal Nwaebibi, Junior Pope ghost don dey floggy floggy am. No be small flog o, no be small flogging. That is why Yul dey cry say he never see this kind of a thing. Even when he dey how many years with him wife, May Edochie, things like this, he never experience. My people, make I greet all of una first according to una time, place and location. Yawa don gas, kasala don burst. Please pray for Queen May and him pikin dem. And then again, like this video, share this video, subscribe and drop your comment. As we dey talk, some people still no understand the height, the length, the peak where Cardinal Nwaebibi fit go and what she can take just for her to get rid of anybody wey she feel say that person is an obstruction for her to get what she wants. People and the likes of Junior Pope, you people know already wetin wey Junior Pope represent for our beautiful royal Queen May side. When Yul Edochie was trying to convince some certain actors make dem come close to am, Junior Pope openly, no be say him talk am for back o, publicly protected and supported Queen May, the place wey him come fit. He let Queen May know say Actors Guild dey by her side. Nollywood and majority of the celebrities dey by her side. My people, my people, it was not an easy pile for Cardinal Nwaebibi to carry on as she come dey target Junior Pope because, my people, my people, the thing wey happen to Junior Pope, it was not the first time. Many things and many battles wey Junior Pope come dey fighty fighty in the industry, and every time they say people come dey tell am say make him watch him back because some people wey they no just like the way wey him dey go along dey help and support other people, na dem dey behind am. My people, wetin wey dey happen for Nollywood no be small thing o. No be small thing. The one wey dem dey show us for their movie industry, the movies wey dem dey come outside come dey display is just a little. The real thing wey dey happen for Nollywood industry, my people, it is a dark place. If you no put your leg for ground, anybody dem fit just kpai am. And because of what, Cardinal Nwaebibi, him come develop a kind of hatred the place wey Junior Pope dey, just because Junior Pope decided not to support bad thing, rather he supported Queen May openly, publicly and more. My people, my people, but the thing wey e dey really, really dey make people know say Judy Austin no be better person, and then her hand follow wetin wey come lead to Junior Pope premature RIP. As Cardinal Nwaebibi come dey cry say she no fit hold am again. She dey go Junior Pope their villa. Say the thing wey Junior Pope don show am two consecutive nights for her sleep na just beat wey Junior Pope dey beat am. They say at midnight, Yul Edochie was supposed to be the one to wake up Cardinal Nwaebibi because while she ma been dey for her dream, Yul dey hear how she dey wrestle with something. Then Judy Austin dey touch her head, her leg, her head, her leg, until when Yul Edochie had to wake her up. Say na wetin be that? Kenyo. Cardinal Nwaebibi never wanted to open up fully. They say na so she come dey cry say she must call TC Virus, she must call even the producer and much more. Say she's supposed to go for Junior Pope their villa, dem suppose to follow her around, my people. Everybody dey say wey get hand for Junior Pope fast RIP. Junior Pope no sit down o. Junior Pope no sit down. My people, my people, it is not a small something. Na this same thing wey Judy Austin bin wan do for our beautiful royal Queen May side. As Junior Pope, she come see the way to get Junior Pope, unto say Junior Pope enter water and na Gardener one baby, based on the fact say she be ogbanje, she be marine kingdom pikin. Dem say na there she come activate those powers. Then everything wey come happen, Gardener one baby herself, she don open mouth say she wan go Junior Pope their village. She dey beg make dem follow am. Then again, my people, no be only Judy Austin, because una remember say Judy Austin was even making calls the time wey Junior Pope cross water. The thing no be small thing o. The thing no be small thing. Now, the ghost of Junior Pope, the spirit of Junior Pope, don dey flog her heavily. If not, she for no open mouth. She for no talk this one. But then again, na God dey run am, because Judy Austin did not counted on this. Say Junior Pope ghost go follow am. My people, my people, na to see, make una know say Judy Austin no be person wey dem go give even half chance. Because Junior Pope never supported the way wey she and Yul Edochie dey do. Junior Pope never supported a man wey destroy im family and a woman wey she enter into a beautiful family to destroy. Like you all know that Junior Pope was so much family oriented, and Junior Pope believe in marriage. He believe in the union of marriage. He love pikin. Una see how him dey cry, dey talk say na him go train im pikin dem, make nothing no happen to am. That will let una know say Junior Pope no dey play with anything wey God blessed. So that was why Judy Austin was not in accord and was not happy with Junior Pope. That was why Judy Austin looked for a way to do what? To comot Junior Pope outside the picture. Junior Pope no do Judy Austin anything o. Junior Pope never asked for, he never asked for one time with Judy Austin. He never asked for one second with Judy Austin. They never meet for any kind of set to act movie, because Junior Pope never liked Judy Austin. As a matter of fact, people say his spirit no align with Aganina Baby right from the one. So when he come dey tell Yul Edochie everything, say this thing wey you dey do, e go backfire o. I no see any reasonable man, even your own caliber of Nollywood star, wey go bring himself this down. Why you dey do like this? Why you no go leave this woman? Face your family. Judy Austin was there, listening and planning, my people. Matter don scatter, be say e don scatter o. But then they say Judy Austin dey cry o. She say she no wan even close her mouth again. Say the thing wey happen to Junior Pope, she wan confess. Hey, my people o. Una dey see this matter like this? It is more deeper than wetin wey everybody just dey imagine. It is much more deeper. As a matter of fact, Agadina White Baby dey cry. Judy Austin, dem say she never sleep last night o. She no fit close her eyes, because immediately she close her eyes, she go see how dem dey flog am inside her dream. No be small thing. Dem dey give am left and right. And my people, una know what that means. Junior Pope, everybody wey don talk am say na kpai wey dem kpai am. Even dem don talk am say the day wey Junior Pope kpai, he was not supposed to kpai. Imagine Junior Pope, he was not at the river bank when the boat was about to leave. They had to wait for him and wait for him and wait for him. Una know who dey talk say make dem wait for Junior Pope that time? Na TC Virus, yes. TC Virus say make dem wait for Junior Pope. Boat man wan leave. TC Virus come dey beg say please make dem wait for am. Because why? Because there was already a plan, my people. Make we talk am now, because matter don scatter. When Junior Pope enter water, Junior Pope was a strong man. People talk am say they gave Junior Pope everything. Life jacket was not there, but they gave him gallons, they gave him everything wey him go fit afloat himself hold. But then again, they had to do what? Finish the work wey they don start to dey do. While TC Virus taking order from above, una remember when he talk say he use goat, as in, in goddess, use goat and much more for sacrifice, so that him go fit cross water, without any kind of wahala. My people, there was more to it. There was more to it. River Niger, quite sure na deep river. But no be say you dey fly from Nigeria to Europe, wey you go say, "Make I give the gods something in case of something happen to me." It was not all that deep like that. It was not all that deep for that kind of a huge sacrifice wey TC Virus come dey do, my people. They don talk am say, as him come do that sacrifice, na say the person wey TC Virus come appoint say na him wey dem go use in place of him in the spiritual realm, na him come be say na Junior Pope. And una know very well say Judy Austin, TC Virus, Yul, all of them, dem be good, good paddy. See as Yul Edochie go dey celebrate TC Virus. See as everybody, even Sarah Martins, go dey celebrate TC Virus. Una go know say at the end of the day, all of them na the same thing. All of them na the same thing. Yul Edochie could not close his mouth. He went and celebrate TC Virus. When he know say every eye dey on that man. Why? Even Sarah Martins did the same thing. Now, Judy Austin own, as she ma come direct from afar, dey let TC Virus and more know wetin wey dem go do. Na like that, my people o. Dem say now, Agadina Wine Baby dey cry, dey beg. Say please, she no want anything again, only she wan go Junior Pope their village to go confess. Say she know say the thing wey she do no good, but she could not stand again how Junior Pope dey celebrate and support Queen May. Anything wey Queen May go bring out, Junior Pope go repost am, go beg him fans say make dem go celebrate Queen May, make dem go support Queen May, while all of them, dem be actors. Whereas Queen May is not an actress. Say the thing dey pain am. Say everywhere dem dey support Queen May. Even Junior Pope, my people, matter don scatter o. Matter don scatter. Junior Pope kpai, heavily suspicious. Agadina Wine Baby, wetin wey you do? Wetin wey you do? Junior Pope, you and him, una never even talk for one day. He no send for you. Why you no allow this man make him rest? Now you dey cry say Junior Pope ghost dey pursue you. You wan go confess for Junior Pope their village. My people, make una dey see the kind of person wey Judy Austin be o. Make una dey see the kind of person wey Agadina Wine Baby be. Junior Pope, for that matter, a man of the people, loved by everybody. He no fit even hurt a fly. See as Judy Austin use way with the help of insider. Yes, my people, because Junior Pope, normally, he no supposed to dey inside that boat. But because they don plan am like that that day, they have really planned it that if they no kpai am now, e go dey very difficult again to get him again. My people, imagine now. Imagine the length wey people fit go just because of what? They no wan see other people dey happy, dey progress. If you no like am, she go take you as what? As if you ma don become her enemy, my people. It cannot be like that. It cannot be like that. But Judy Austin, that is the language she understands. Anybody wey no support her, no support Yul, she go cross that person, take her wrong, and then start to dey target the person to comot the person from the way. My people, this one, na im people come dey shout say, how many people again wey Judy Austin go don kpai? How many people again wey Agadina Wine Baby go don kpai indirectly, you no go know. You go feel say na natural. Because Junior Pope, him spirit dey too strong. Now, dem say the ghost of him dey floggy, floggy Agadina Wine Baby, floggy every of them wey dem get hand inside Junior Pope kpai, my people. Na the matter wey dey surface on the internet space right now o. Agadina Wine Baby with his own colleagues wey dem get hand put inside Junior Pope kpai, dem don dey go Junior Pope their place for Anambra side, my people, because Judy Austin don talk say she wan confess. She don beg say she no fit keep am again, and then all of them go open mouth talk the role wey dem play in Junior Pope kpai. Everybody wey see this matter, dem say this thing na mysterious. Junior Pope, when dem comot am for water, he no even drink water. His stomach no even big. His stomach was very flat. Imagine. His stomach was very flat. Imagine, my people. The mystery surrounding Junior Pope kpai, e dey too much. E dey too much. Dem say even dem use am do some sacrifice somewhere, and then his working corpse na be don dey for that boat, no be him himself. My people, my people, me I go draw my curtain here o. I go rest my case here. Agadina White Baby en route Junior Pope their villa for the heavy confession. She say she no fit hold again. She no fit hold am again. She go talk everybody wey dem follow join head do this thing. As dem follow delete a young man like Junior Pope. Anyway, my people, I go draw my curtain one more time. I go rest my case. Na Hot Kongosa gist be this.